Ia tachala lau whaalogo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu la wapionga o te olai O lau upu o le sulu I o uvae Le malamalama fo ilea I o uala E papoto ai patolu ai Le soi puanga O lau upu e paia E ai le mana Wa o whalogo I le upu mai lo fofonga Le alie ua o la lona Wa pai mai le malosi ma le mana Wa o iloa o la upu e ai le mana O la upu o le sulu I o vae Le malamalama fo ilea I o uala E papoto ai patolu ai Le soi puanga O la upu e paia E ai le mana O la upu o le sulu I o vae Le malamalama fo ilea I o uala E papoto ai patolu ai Le soi puanga O la upu e paia E ai le mana O la upu e paia E ai le mana O la upu e paia E ai le mana Ia, o mo foi na tātou whaftaia le alofa mleanga leo le tuane foi vanga le fiafi. Pai foi o tātou au lea mailo na matango fie mlo na alofa tau muli muli a te tātou. E le mwhai o na whaititia le anganga whaftaia ei le ri. Ia wana le se no ia e le mwhai o na tau no ufo il tātou waso i lona le lei malo na matango fie le malosi ma le ola whaafowina mai le tua ia ele o mamae lava lona alofa tau muli muli a te tātou e whaatalofa atu ai le pa ia mawalunga o si o tātou atunu e fo i olo whai ona mai moina le nei fo i pol kalame nei fiafi e tua a mātutua o si o tātou atunu a te nane fo i ale au whainga luenga pa ia ne tua i ona tūlanga ese mona tofinga ese ia o te tofi mawala au ina hai tātou e le tua nei foi vai tau o le soifuanga o tātou ngā lulue ai ma lo le ngā lulue ma lo lava le saili
ia malo foi le finau ia o tanto ia ila vai se tau tulinga ele tau no tanto tau tulinga ia malo lo no sai fa fitau le nga luenga malo foi lo no sai fa fitau le neolanga ia tala masania ele es fa fitau le faina fo yes ala bon fa fitau le tupu tanto wala wina ia o tapena ina ele tuan me fo ai o tanto manua mo tanto ile ngā luenga le tua. Ia o bela nai mo le toi fa malo mo le whaftai. Ia ne fu ia fia tatu ainga ne ngata fu ilea. Ia o tatu maftanga ne po. Ia o pokala me fu nei fa au o le alofa tu no le tua mo oi mo lo ainga. O mato ngā lua toi fu il mato pulenga i nei le alofa tu noa pulenga au kilani New Zealand. Ia lo mato ngā lua tuai ia whapenao na o fo siawa noa so soani tuai ia awa fo ila fionga whaawina le tua awa fo ila fina ngalo le tua ia mo tātou nei fo i vai tau male nei vai tau al soifuanga o tātou iai ia aile am taina tātou la whais tātou te talo tu ina tu tinae a mata tātou se talo ia ona fa solo to lola ia le stato fo tau punei po tato talo mato vi ia la o ele tua le ne ia fiafa Yesu mato fa fita ia lo walo fa fita ia lo wanga le le tua fa fita we ule ne yaso ina o polo tu mau pelo walo fa lo wanga le yo mato tangata sa ta ape masala laule malama lama o tuana yatu ife au manga luenga o nai fa nau ia o onga ai o malo pule a fa aftaita mai lo walofa e ai lava stala vale o mato fa longoina na le leo le alanga o fia fa fo ia tuai le vi inga ia te o lo mato o tua fa aftaile malo si anga o lo toto sa kava mau fiufi nai le ulufafo le ulufale o lau whanau le ne yaso le wai le aso ina ua po o le vi inga e fo ia te o e tama whaaftailo whaamaoni whaaftailo le leie le usuia yo mātou tangata le atua lo mātou tama nei fo ia fiafio sauni le atua au na nei le atua e whaasoa i lau upu le atua le nei ia fiafi a wase a nganga mo oima lo fina ngalo tama le ise poto le ise a tamai ai whaalango lango mea umale whaau unga mana lo wanganga pa i e whesoa soa ni ina o maa ua tangata e moli ina lau upu a wālava le atua le whaafonga anga sa molo whaanongolongo mai le atua i le nei a fiafi amanuia mai oe le polo kalame le nei a fiafi anu male mana lau upu ia ina se anganga a yasile na mawalunga ai lo vi inga whaamangalo mātou tangata i le toto tā ua o Yesu o mātou wole mvala awa tuai nei. Amen, amen. Amen. Ia, o le tātou tusi whaitau. Na wai si le whailunga. O le Isaia 5:13. Amen. O le tātou au tū vole na o pōpua ngā o le Mesia. Pōpua ngā o le tātou o li whaola Yesu. Amen. Taluai ona o le tātou te anga atu i le whaamanatuina. O le maliu ma le toi soifua manu malo mai o Keriso. Ia pe o le aungare nā ua whaautu o i whapea. Se o tātou toi te pala titi. Ma toi whaamanatu ia te oe. Le tā ua o le ngā luenga na saunia i Keriso mo i tātou. Amen. Le tā ua o le matawhai oi na whaia Yesu mo i tātou. Le awa tātou manuia i mo tātou le leia i. Ona o le na ui a Yesu i pōpunga ia lewa tātou manuia i le nei fo. Iwa i tau al soifuanga o tātou ia i nei. Amen. O le usila le na, ia o le a tātou o tātou te whaitau tusi nei po. Ia ona whaasolo solo ato i lola, ia leo o se tala noanga. Ia whaitau maila tātusi, le whaiupu mo e whaangata whaiupu e tolu, ia tā tala nola i titele i na. Oi, ewa tali tonu la mato upu e tau longolongo atu. Wa whaalia ia te aile a au Iova. Na tupua e o ia e peio se tā tupu i o na lunga. E peio le pongai le nuu na mati. E le au le leipe la le lei o ia. A tātou wa aia te ia. E le aiso na mata ngofie. Ina ia tātou mana na o aia te ia.
Wa ino sia matula fo ina o ia tangata. O le tangata whanua noa. Wa masani fo i maletinga. E pesia i wa alu ese mata ya te ia. Wa ino sia e ia. Ma ua tatou le mana tua lava o ia. O le tusi le nei Isaia. O le tusi o whenga inga tuai. O lo ma pe o le perfetanga Isaia pena va Isaia. Amen. Pua ngā o le alifa ola. Ai le i tai ona o le teime sau i Yesu. O le pua ngā e pe ona tanto wawa ai e whengenga fōng. O le mea ua le noa mai e Isaia e whengenga tuai. Sa iai le atua i le amatanga. Ai mai tau mai fwoi tanto. O le maua Isaia. O e tali tonu le manto upo e tau longo atu. O lono winga. E whai nei mea uma ma le tali tonu o tangata Israelu i nao na po e iai le Mesia o le awhio mai. Amen. Le tala noa i Isaia whai mai o ai e tali tonu le manto upo e tau longo atu ua whaalia ia te aile au Iova. Amen. Amen. O lono winga. O lo whamatala mai e le fionga le tua ia te tātou. O pua ngāo le li, e leo se mea na whato a tupu ina wa fio mai Yesu. Amen. Ua lewa o na walo ia. Ua lewa o na whai eitus tu singa le au perfecta. Ua lewa o na mawhau i eile au perfecta. La tau te fia mata mo la tau fia vava ai. I le tangata po le Mesia lea. Ua fola mai e Yehova o le a whanau mai. Amen. O Isaia foi na valo ia ina le whanau mai o le tama. O le perfecta lava le tasi Isaia valo ia ina le whanau mai o Keriso. Au le foi wato e valo ia foi e Isaia pua ngā o Keriso. Amen. O lono winga. O le amatanga le taunu mai o Yesu laulangi. Ma lona whai wina o lana ngā luenga i laulangi. Na malama le lei Isaia i lona amatanga ma lona taunu unga. Le ngā luenga mai e ana saunia e Keriso mo tātou. O lela e whai mai e na tupu wae o ia e pei o se tā tupu i ona luma. E pei o le pongai i le nuu nau mati. E le au le lei pe la le lei o ia. A tātou wawai ai e le ai sona mata ngofi. O mea umange ngao o ia Yesu. Awanga iantu Yesu anga i Santauro. O mea nei nao o iante ia. Amen. Na inosia. Yep. Na feanu. Na fepo. Ta wemu. Le ai se sina mana ia ina. Amen. Te e uma i tangata Israel. Yes. La tau ave ya Keriso e wharepui. La tau ave lumo whamasinonga i lumo tupu. Ma la tau tamo whai. E whai se whaasalanga ia Yesu. Mea lava la nei tala no mai Isaia. E le ai se me tasi e le tau no. Amen. Na tau no uma ina uafio mai Yesu. Le me sa whai e tangata ia Yesu. Le uma mai atu le sao pamba. Yeah. Sa tato iei nasa le sao pamba. O le malanga whatupa Yesu i tono Yerusalema. A te tilo la iei tanto fo ile tala le tau whai whamtalatu. O tangata nei na alalanga i le sa. O sana i le alo le atua. O sana i le tupo. O sana i le alii. O sana o afio mai le alo ta vita. Amen. O tangata foi nei na toi alalanga i le asfreile. Whaasa tauro i a Yesu. Amen. E le isu ia. Yes. O tangata ia sa alalanga. Sa la tau wha manu mo la tau wha nei. Ma la tau wa aia i waha venga na whaia Yesu. Yeah. Ma la tau mori mawina. Le matau tia o le tua i waha venga na whaia Keriso. Au tangata foi nei. Na toi alalanga foi le aso popo ngā Yesu. Na la tau wheano, ma la tau whepo. Mea uma sa la tau whaia i le alo le tua. Ma la tau alalanga wha sa tauro i ante ia. Amen. O le winga nā soi whanga le iei nei. Yeah. O le winga ngā momori tangata soi fua. E ngalo a toa ia te oe. Se mea le leina whaia le tua ia te oe.
Te a o le taimi vo i lea wa fesoa ina i lau savalinga. Amen. Te a o le taimi wa ele manatua wa le heise mafau le lei a te oe. Praise God. O le taimi le nā wa matua le anga me wa e whai o manatu mo langona wanga i mai. Wa le heise manatu le lei o toi tupu tonu i a te oe. Amen. A o mea ia mana o mai ai, le whai mai itala Isaia. E le au le lei pe la le lei o ia. A tātou wawa ai ante ia, e le ai sona matango fi. Amen. Tala whai pe tolu mai. Ua ino sia, ma tu lafua ina o ia e tangata. O le tangata wha noa noa, ua masani fo i maleti ngā. Amen. Amen. Mai e peisea i ua alo ese mata ia te ia, ua ino sia o ia, ma ua tātou le mana tua lava o ia. Ua vai. Pe mā nei o le whasoa mai e Isaia. Ma nei o le talanoa mai e Isaia, mea ma lava nei e talanoa mai le fionga le tua ia Isaia. O mea nei nao o uma ia Yesu, o pua ngā o le li faola. Talo fai le alo le tua, talo fai i le mawhatu o le avenga na ave keriso. Talu oe maha o le tangata angasala. Yes. E le aise angasala Yesu. Yeah. E le ai foi se leanga o ia Yesu. O ia o le alo le tua, o le tangata na awina mai e le tua, mai lona mai lunga. Ai wanga tauanga salaina o ia, ina ia maua so tātou le lei, ina ia maua so tātou ato atoa, ina ia maua le whaamangalo ino tātou wang sala. O lona winga, o le amatanga mainga o le ngā ruenga Yesu, te fia pailai titi la vai le vaenga lea. Ma nei le mele sa umaua mai le whasoa sunga ia peo ma a me se voi sunga ia o sala tau whasoa le aso tofi le tenei a sunga ia matautia va pe foi sunga unasa. O le whamatala ina o le upu leo le alofa tūnoa. Na o sina u toi paila titi ia i le manei i o le pointi le na mai e sunga fefe au mawa. Le mele ta o le tūnoa. O le tūnoa e whamatala ina e tātou o le umukuka. O le umukuka la. O le umukuka. O e tau tua ina le ainga atoa. Amen. O le umukuka. E tau tua ina luma le whalo matai. O le umukuka foi. O ingai amata mai ele tau tua le tangata. A o se whale pito sili o na parapala. O se whale telefia nofo ai. E lei foi se moe le umukuka. E lei se onga ole matawhai o ia i ole umukuka. Ole parapala. E tau te fiu e tau whaamamapea. E parapala le umukuka ngā tau i aisea. Leanga ole whale lea e tau tuaina le whale tele maluma. Vai le whamatala ina e to ina ole tūnoa. E whapenga umale awala na sawa Yesu laulangi nei. Na sau Yesu, e le amata Yesu i lumo le whaletele, na amata mai tue o. Na amata lau auna, whamele tala Yesu, o auna u sau te au auna i tangata, au te le i sau e au auna mai tangata i atea. Amen. Wa vai le, o le ngaruenga la Yesu, na amata mai tue o, a tātou wawa ai whai eri teimina, i lona no whanga na whanau mai ai. E leo se whale le lei, whanau le whale o manu, whale leanga, matanga, manongi leanga e lelelei au nganga mata mai ele alo le tua. Amen. Na ui mai fa penga le sa le tua ya te tato. A fa upu foi na le melo le mkuka. O le fale tau tua i lumai matai ma a inga ma a me se le kalesia. E fa penga umar nga luenga na fai Yesu. Ele sau Yesu alu fi sau fa i lumai o. Ma sau tau tua. Sa faila na tau tua, na faila na au nanga, na mata mai o le tūnoa. A mata mai o le tūnoa le ngā luenga Yesu. Se ia o lavo whele wai ui e tau tua Yesu. Whele wai ei nei. A le wa whaia ina i le tua. A le wa whaia ina i le tua. Lawa sa whai le nofo ali. Lawa le tūtau matau o lona ta maa. Aisa mo whaia ina i le tua. Awa whai le sa tau tua. Amen. Sa sau Yesu faila na tau tua. E le ama time o inga o le ata foi na o tātou o la au na i le tua. A e fia mua tau tua. A e fia fai mataitai. Au ona. Amen.
ele ai se mafau foi leo tatou ono listangata e mafau e o solo ilunga e au ngoa male a mata mai lalo i se mea mawalalo a ingate sa vali mai ai ma fa ea ya o ele tua amen te a mata mai se ala mawalalo e te a mata mai se mea mawalalo e te a mata mai se mea fatauva e te a mata se mea le amana i ina e te a mata se tūlanga e te iloa ele mana ia ele mana ia le baba e tangata au sila le tua o le auro le sila le tua le menga te amaka mai ai praise God au a foi le te o ele loto le au na o vai tawi nei o se asa mawangi loko fa penga o tele tangata o fia mua tele tangata o fia sili tele tangata o fia pito iluma au le ai ma se loto au no se tangata o le toe fa manatu la ya te tatou po le toe lui tau mo tatou la fa ngaluenga le tu mai o lo fa fonga mai o le tatou wola au na o le amatanga le tatou wola fa ina o le tatou tautua amen au na mua tautua mai tu le mkuka ka ku minga e ke sawe e chele e la sila le kuela o nanga ai foi a riso a mata mai fale o manu inosia fe po fe anu mea omanga o yanteia po ngai tel na sasa fa tinga inga anga ngalu lava male ono sa ilungo le sa tau na lo mo le tau langa le tongi ola ta tau ile tua praise God fe la le wa ye ni temini na umalo na tau tua fa he alo ile tua amen fa he ile tua ilunga la wa sa fa ile tu tau lona tama fai mai lola ia leo liane sumal fa fai mai o te han e ta pena se mea no nofo ai o tau ai o te to sau ina ia o ile mea o te ia vai le walu Yesu le langi e leo to ia se maniwo Yesu o leo o mea tanto te faia na oni fa manatunga na toi fa manatu o le ngā luenga mai ana faia Yesu mo tatou au Yesu la wele langi le ala mta fa yo ile fai la wa fautua mo oe ma o le tangata fa olaina amen la wa fautua ma fa tali mai ma ta pena Yesu le no fuanga tatou te watu yai bye o mang fai nga luenga ila no ne tongi la ino tatou wanga sala to yalu Yesu to ta pena no fuanga mo tatou amen mo oe ma o le tangata fa tua le tangata tali tonu le tangata e alofa ile tua le tangata au na ile tua le te lo po ha ko nga taito ia tatou te ye nge la langi nge fe au apostolo au nga ko nga taito e kasia le upo ke fa ngo nge le aso le fa sinonga le tua e ta uma ya tatou au na amen tasi paua nga le upo te fa ngo ina ile te mete tu e fa sinonga le tua fa pe mai Yesu le au na le ie ma le fa mauni ulu fale mai ai fio lo wali amen vai praise God upu au na lono winga e mamafa tele e taua tele ya Yesu me taula au na ele taua Yesu se tofinga ele taua ya Yesu ni ta inga po hangi mea e taua le fina ngalo le tua mo le tangata e yeilo na loto au na amen amen ele yeilo na loto au na e fa manu ile tua ia manga le leia tua ile tua ia te ia la batu tina fashion fa sola titi ia ele tua sawa vali la mo me foi wo ia ile fa so ne ia fiafi pe foi ona fa so foi la na au na ia wa foi le tala ina le tato mata upule ne ia fiafi e se foi le mau fo me na fai lo tato wali o Yesu Keriso ia pe foi la ona fa so ta mai le lo fatuno ile tu no me a ta o le tu no sa a mata o ya tato wa ya pe atu le tu fa le tino o le umukuka se tulo o ile nga se mai ai tau mafa awale ainga tau maftanga awa ainga ai kako va ai le tu fa le nganga o ile a mata mai ai lo tato wola au na mole atua malona finangalo ai mai se foi o tono tato ainga ele fa pe tato te tutupua eloa tato matai loa le ai tato te tutupu ai tato te amata uma i le ola tautua le ola au auna
ele mawhai ona tātou se i tuloa, tātou whanana wae, tātou tutupu wae, whaonga ina I tātou. Ele mawhai ona tātou tutupu wae loa, tātou o mai loa, tātou sauwhawhai, o tātou o matai, o tātou o whaiwhe au, o tātou o apostolo, le ai, tātou te au na malava, ina I o tātou maua le mele o le whaiwhe au, o le matai, o so se vala au ngā o vala au ai tātou. E le mawhai rai ona e soifua mai loa o ko meki ala sa whai. E te tāua ona e au na mua atu I lalo. O le me e whasi kepo kua I lalo se ia o ilunga. Ai le ei se me whape e a maka mai ilunga se ia o mai lalo. Ea. Ma ai fo ia Yesu. A mata mai se ala maua lalo. Whanau le fale o manu solo atua ia. Ai mana tua. O le fale o manu. O le fale manongi leanga. Ea. O le fale ele amanga ia fo iska ngaka a whanga ua ia. Pesa I tulo, whanau wai sa uta mai titi se tulo. E whai maulanga ka ngaka. Aia, ele I popole ia Yesu. Ona ole mea wa tāpena ina. E soifua e a Yesu. Se ia o lava ina whaaya ina e lona tama. Aia, vi ia le atua le neia fiaf. Pe o se anganga o se tātou iai fo ile neiva I tau ma le neiva yaso le tātou whaasauni atu le whaamanatuina. O le maliu o le tātou wali I o Yesu Keriso. Aua tātou te nau e avei tātou ma e mua. Va ai te ua sau tangata lana na mua mai avea ma tangata mua. A o ele muli. Lea ke whai mea kua e ke lea ke au nga ma e ko mumua ea. E tā ua tele le mea leo leola au na. Ai au na male fia. Au na male loto maulalo. E whaaya ina I ele atua lo wola vala awina. Pe ole nase fisosoani po se whaopopo ati fo ile tātou mata upu le neia fiafi. O te fia tala noa ile mele fasifai taulea. E peise I ua alo ese mata I a te ia. Ua inosia o ia. Ma ua tātou le mana tua lava o ia. E moni wana tau ave o tātou ti ngā, mana tau ave o tātou whanoa noa, a ua tātou manatu o ia o taia, ua whasia ele atua, ma ua whaati ngā ina. Te no o le maulea, le whasiwai taulea, e whatatau le te mina iei e sui lungo le sa tauro. Ai te tilo te mo misiona Yesu le tolu mle afatau sanga sa yeila na misiona. Ele iei se me tasi, ele itali ma yeilo na tamai, so se mana onga. Amen. So se mana onga o Yesu, ile taimi o yeila na misiona, sa tali ilo na tamai me uma. Fa malolo mai. Sa vavali pipili, o pula ta waso, o le pela, o oti, na fatutu e Yesu. Amen. Ai mai fea. Le tali o lona tama. Ai fa mai tala le tuspa ia. Ina wa tau le anlo le atua. Ua iai ke riso I lungo le santauro. Ua fiu Yesu e vala au lona tama. Ua alo. Fa mai tala le fionga le atua. Ua alo ese fofonga o Yehova mai lona antali. Amen. O se teimi mua lea. Ua lea mana ia, ma ua le langona I le atua, le leo lo na tali I lungo le satauro. Amen. Ale na wala au Yesu, lo tamai. Ai sea ea le mewa e tu la fwa I maya yatia. Vai, upo le tangata pua ngā. Upo le tangata mafatia. Amen. Upo le tangata o lo fia mo mia, le fisosani. Yeah. Upo le tangata o lo ua mafau, lo tamai. Ai se hal me wai tu la fa I mai eta. Fa pe ngale a ho fo yete o se la ngona fa pe o le tali mo lo tama. A wai fi we bala au lo tama wo le tali mai. Wo le la ngona lo tama lo leo. O pu yeta no mai ai. Amen. O pu yeta tala mai ai. E te fa pe ai fo lo loto o I lo tama ai. Le ale me le wa ele tali mai. Le ale me wa ele lo fa mai ai. Le ale me wa ele manatu mai ai atia. O punga o le langona na sai lunga ya ke riso lungo le santa. O se teimi mua lea.
I le o langa wha misiona Yesu. Ua le langona Yesu le leo lona tama. Ua le tali mai le tua ila na wala au. Amen. Ai whai meitala le tūspa ia. Na alo fofonga o Yehova mai lona tali. Ai sea. E Yesu na mafuanga. O le tali I. E le aise whaingata I le tua. O na tango e la vea I lona tali I mai lunga o sa tauro. Praise God. Ai I le tua. Wa ala na le langona I le tua le wala awa lona tali I. Ona o le osi ngā taulanga lona tali I le ua whai. Amen. E osi taulanga I lunga o le sa tauro mo ai. Mo oe mahau le tangata anga sala. Amen. O ila, le whanau mai eiri me tau le alofa tu noa o le atua. Whanau mai lunga o le sa tauro. Ana la vea, ana sila mai I Yehova I lona tali I le asong wala wai, ma tango ave ese mai Yesu mai lunga o le sa tauro. Le eise wha o le tanga mo oe. Amen. E le eise wha o le tanga tātou te maua. Tātou tele, e le ai foi se si e la vea ina I tātou mai le angsama. Praise God. A o le mea ngā lenga alo fufonga o Yehova mai lona tali. E mana o le atua, ia tau nuu le osi ngā tau langa, na leina sau Yesu. Ni leli. A wale mafuanga na leina maliu mai Yesu lau langi, na sau e whaile tongi ola o le anga sala le tangata. Amen. Tongi ola o le anga sala le tangata, aisea, wa anga sala I tanto uma, peia le tanga le tūspaia. Wa anga sala I tanto uma, ma ua leo o le vi inga mai le atua, lono winga o tangata uma, wa yei tanto le anga sala. Praise God. Ai mo mia le tangata, e sau e whaile tongi ola mo I tanto. Ale na wala au a Yesu I lona tama, ia wo o le temi whai mai lo Yesu, ia o te tui na atu lo nei a nganga I o au. Amen. Ke lo le simakau ki o le mele mwhai ele atua I. I le sasa tangata na sasa Yesu, wa le whai mai wa manua o ia, wa tinga inga o ia, wa momo o ia, Yeah. mea uma ia sailunga ia Yesu. O le sasa marfeanu, o le tui le tau, mea uma lava. Ele ioti Yesu I mena. Yeah. Ele e aise malo si anga o si tangata soifua. Na te fasiotia aile tua le ilunga o le satau. Amen. A o uputu sa o lava a tu sesi tu. O Yesu o ia o le tua liutino tangata. Ele o se tangata e tutusa matatou. A le malo si anga o tangata. Ele aise tangata soifua la langi nei. E mawhaina ia fasiotia le tua ilunga o le satau. Amen. E le I mawhai e mea ngā. O na o ai leo tima e o se hipi o Yesu e le eise me ngau. Praise Ke ofu, e matua I maofa lo loto. I nge ia lima le ku I kwere whao. O vai. God. O le ia hivi. Ave me tanga le tuspa ia. E le ai se hivi e tasi o Yesu na ngau. Praise God. Dono winga. E alua kule whao. Ai whai meira hivi. Awange e ku mai e kia. O le mangana na o le tua e le mawhainga I loa e kako maka. Amen. Nanga whai o le tua e pule au I mea uma. O le tua na te pule au I mea uma o lo tanto. Ia I nono winga. O le winga whai na o le fina ngalo o le tua mo tanto. Praise E le I mawhai e se tangata soifua. O na whasi o tia le tua I lunga o le satau. Amen. Na o ai le temi wa ina ua mana o Yesu, whai mai lo Yesu, o te tui na antu lo nei a nganga I o au. Tōlo ala manana mana wa. Whai mai lo o atua. Whai mai lo tangata o oti. Ai le ioki se kuinga se kao. I le ioki e Yesu nga. Amen. I le maliu ai le alo le atua le mena. Na maliu a Yesu. Ina ua loto Yesu e tui na antu lo na nganga I lona tamau. Praise Pabara le God. mama. Lono wingala. O se temi mua le lunga le sa tau. Ua le tali ei tama. I le wala au lona tali. A ngālanga le kani. I ngai e kau nguu le whaoratanga mo oi ma. Wale tā ua o tātou. Wale te leo le alofa tū no le tua mo tātou. Ma liu fua le alo le tua. Tinga inga fua le alo le tua. Ma nua fua o ia. Tinga inga fua o ia. Mo momolo na loto.
Aisha, ona ole manatu mamafa i le tangata soifua. Fai mai lola ia le maule masani tatou whaangolongo ye. A wawo wha pea lava, ona alofa mai o le tua ni laulangi. Wa ia awina mai e lona tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi. E wha tua ia te ia. A ia maua le ola e wha. Amen. Vai mami. Le alofa tu noa le nao le atua. Na tole manava Yesu. E le iai se tangata soifua. Na mawhai ona ia whao le oti le alo le atua. Le iskanga ka soifua vapenga. E le mawhainga whai iskanga ka soifua. Po Afrika loma le ngala ko kai ia solo ma tasa solo. E le maniwa Yesu inga mea. Po le kele whai o ngakai longa pakua. Sa sasa inga ia. E le maniwa Yesu inga mea. Po le kele o longa palpalaan. E le maniwa Yesu inga mea. Nga maliu lapa Yesu. Ina wafina ngalo Yesu. To ina atulo na nganga ilon tama. Amen. Wa tau nuku mea. Ane on tai nunga Yesu sa tau mai. Wa tau nuku. Wa mahea. Wa fai lea moe. Wa ina ufai mo. Tatou. Wa me utau. Mai tau mai foi on Paul fengenga tuai. Sa fasile man. Wa fai ei tau nangane. Ane nuku Israel. Amen. O le ato Yesu. A mai le toto. Ai matau mai. E le ai se anga sala na mangalo i le toto le manu. Na pauare au ngā o le toto le manu na lenga whaisa o nginga ia Israel. E ufi ai anga sala no. Ai le mangalo ai se anga sala. Ina wa tau nuu Yesu nungo le santau. Wa malingi lo na toto. Fai mai lo Yesu. Wa tau nuu ua maya. Wa fai le moe. Lan mena o tau nuu. E le ko iei se mangu e koe pe. Amen. E le ko iei se mamoe koe fasi. E le to iei se si mea e koe whaiengi si kaulanga. O lewa tau nuu ian tiau. Whai ngā taulanga uma mai whenga tuai. Amen. Le toto Yesu, o le toto lao Yesu. Na whai ma taulanga o le tongi ola o tātou. Mai ma ngalo e tātou wangsala. E le ma ngalo se anga sala i se toto se manu. Toto i o le manu na o le ufiufia o le anga sala. A o le ma ngalo anga sala tātou. Ina o tātou whatua tua i le toto le alo le tua soifua. Ana kume lo Yesu fai metala le afionga le tua. O na ulu lo Yesu i to tono le mea pa ia. E le o le toto manu po le toto oti po le toto mamoe. A o lona lava toto. Amen. Amen. Praise God. Lona lava toto. Wana saunia i le tongi ola mo i tātou. Man tua mai fai me pa ia le alu e fai taulanga i tonu ma le toto le manu. Le alu e ufiufe ianga sala nu. A le taimi na maliwa Yesu. Na sailua ina ile ie vavai. Le ie pui pui. Sailua ina watatala ile atua lona. Lona pa ia. Man tua wat pa ia le atua. Na loka i kongo le mea lea. Le aise sim fai ngaru iai. Ngā le fai taulanga me fai na ulu iai. Ai se asa fo ianu iai. Whakasi a kausanga. E le whatanga ina le tua so ngā o se si kongo longo pa ia. Amen. Ai le taimi na maliwa Yesu. Whai meitala le tuus pa ia. Na sailua ina le ia le manu manu. Wa tatala i le tua lona pa ia. Ai se anan me wala inkako wa kualifai e tātou e ulfale tonu i. Ona wa tātou whatua tua ila. I le maliu ma le toto Yesu ke riso. Ale ngā ulu Yesu kongo le me pa ia. Whai mei ngā alue, o le alue Yesu. Ngā alue mo moli le taulanga o le tongiola. Amen. Le mele fio ai le tua. Ma le mele ile no whali o le lofa tu no o le tua. O ingala i ele pa i o le tua malona maman. Na ulu a Yesu ngā. Whai mei tana tu spaia. E le o le toto manu po oti po tamai povi. A o le toto lamba o Yesu. A o lona lamba toto. Wana saunia i le tongi ola mo i tātou. Vai nei. E le ma ngalo se anga sala i se toto se manu. Tasi o le toto e ma ngalo i lo wang sala. Na o le alo le tua soifua. Na o Yesu. Whatua tua i nā. Tari tonu i nā. Tari tonu i nā. Tau lolo Yesu fe metala Yesu. Au ne o le ala. Upu moni ma le ola. Le aise tasi a watu tama. Pe a le ui mai ate. E leo se nokula. E leo se tātou toa anga lotu. E leo se tātou toa anga e whai mea lotu. O le awala o tātou le manuia ma le ola e whavavau. O le tātou talia ina o le sa tauro Yesu. O le tātou talia ina. Ma tātou whatua tua.
I le alo le tua soifua na maliu mo tātou. Ma toe soifua manu malo mai. Ma ia tāpena ina. O le whatua tua le toto. O le toto le nā. Tongi ola ina i tātou wangsala. O ngau kākou. Na kākou whangangau mai. O tātou o tangata angasala. Peke whai mai e kele e. Ngai whangau mao e kele lei e kele ka whao. Wai ele si ma whauwhaunga ngā me e kele ka whao a uia. O kele alu foi wharkalapu, o kele ingo, o kele murilua, o kele whaikaanga. E le ase me le anga laulangu e whaia. Uso, e ke soifua, e ke sau, e ke palasi mai dalon ma namba loutina. O tātou o tangata masala. Amen. E mo mia e tātou uma. Le toto, le alo, le tua. Male sa taura wala le maniwa Yesu. Ma ngalo i la wangsala. Tanga talana tu spai wangsala tangata uma. Ma ua le o vi inga mai le tua. Ono winga, tātou uma la mana whananau mai. Ma soifua mai lau langi nei. O tātou uma o tangata angasala. E mo mia e tātou. Le whaore tanga e a wala ma liwa Yesu. Ina ia, ma mā tātou wangsala. Amen. Ia, batu tina e whaisana whasoa. Mana yan me wo o yel whaasoa nei fo i a fiafi. Whai upule ono. Whai mai o tātou uma o se. I tātou e pei o māmoe, wa ta i tāsim whaasanga I lona lava ala. O lona winga, o tātou uma o tangata sa I le lalo langi. Ea, sa I le ele, sa palapala I le lalo langi sa tātou iai. Ea, ai whai mai ina ua, mantua le whai mai sa momomo, sa wheanu tangata, sa inosia tangata Yesu, o mea umaia, le na talia Yesu e whamei le haima se upu. Le haima se upu na talia tuai. O no lea, ina ia mana o Yesu e whaa, ina ia whaa ola ina I tātou, whaa ola ina oe maha. Mana o Yesu ia iai oe, iai iau, ilona manatu. Ea, awa ana whaape e whaafufonga tamai le alanga atu o lona alo, lona winga, ele iai tātou le manatu o Yesu. Ai lona winga, o le plana le atua, sa iai I tātou le manatu o le atua. Na ala iona maafuana au mai lona alo, e maliu, ma whaasata roina, ina ia wha mamaina I tātou mai le angasala. Le alafe mai, o tātou sa o tangata ua se, pe o maamoe ua se. Praise God. Ne tio fa mai le upu o Yesu o le leo mamoe. O tātou o mamoe. Ea. O tātou la fa mai. Ina ua maliu Yesu o ati ngā uma sa whea ngai ma Yesu. O le sasa, o le wheanu, o le inosia, sa ia tau ave o tātou tinga, sa ia tau ave o tātou manua. O mea umaia, o mea ia sa whaia Yesu, ina ia iai oe, iai iau, I le manatu o le atua, ma le wha o la tanga le atua mo I tātou. Vi ia le atua, o lona winga la, o le whaola ina oe, e leo se tali tonunga se lotu, ai o le whaola tanga le atua, ina ia e talia Yesu, e whai mali I ma whaola I lowo langa, ina ia o tāsa o atu ile, ola e whaavawaua saunia e le atua mo I tātou. Praise God. Pe o le se whaasofo I e toe lango atu ai le manato le neia fiafi. Ia au whaasolo atu pea le whaasoa le neia fiafi. A ua manua o ia. Ona o a tātou soli tu la fono. Ua momomo o ia. Ona o a tātou wa mioreanga. Ai se awa manua a Yesu. Mangua Yesu onga o le sori kula fongo oe ma. Amen. E leo se sori kula fongo Yesu. A ua manua o ia ona o tātou soli tula fono. Mai ua momomo o ia ona o a tātou wa mio leanga. Mai e mio leanga oe e momomo o ile loto Yesu. Amen. So tu la fono tātou e manua a Yesu. O lono winga. O le ngā luenga le sa whaia Yesu moi tātou. E leo se ngā luenga whaigo whi. Amo umai ke riso. Le mamafo le tātou soli ngā tu la fono. Praise God. Amo umai Yesu le leanga o tātou wa mio sa whai. Le ala whai mai e tala tu spaya I.
o lea o inga e whenu mua i tātou sai ona lunga lea o ona wha lava foi ua mā lo ai tātou. Amen. Amen. O lava ua mā lo ai tātou vai e manua Yesu ai mā lo ai oi. Yeah. Amen. Praise God. E manua Yesu i le sasa ma le tā. A wha meo inganga a wala mai ai le wha mā lo longa o tātou. Amen. E manuia tātou. Tinga inga Yesu ai manuia ai kako. A mio leanga tātou ai momo ai Yesu. Soli tu la fono tātou. Ai manua ai le alo le tua. Praise God. Oka se alofa inga ke. Se alofa inga matau tio le alofa o le tua. Amen. Le alofa tau muli o le tua ia te tātou. Praise God. E le mawhai e se meo laulangi nei o na whatu saina le alofa le o le tua. Te lo e alofa te ta tele te mine, le alofa whartangata. Le alofa se ilonga e waku whakua mai. Te ilonga e waku se mea whakua mai, foi se mea. A o le alofa le o le tua, o le alofa e le i se tātou ngā luenga ua whaia i le tua. A ua alofa fua mai le tua ia tātou. Tongi o la ino tātou wanga sala mea uma tātou sambali ai, e le o se mea whaingo fie i le alo le tu. Vai le mamafa le manato Yesu ia te oe. Mamafa i o le manato Yesu ia te tātou. Pei fo ila le mea lenga whai ka ua kore ki ngā. O i tātou uma ua se i tātou e pei o mamoe. Ua taitasi ma whaasanga i lona lava au. A ua whao o ia te ia e Yehova le mio leanga o i tātou uma. Na whaasawa ina o ia, na tinga ina foi o ia. Ai le tau tala mai o ia. Ke longa o umangei mea umai kai mil whamsingonga Yesu. Praise God. Le ai ma se upo e kasi nganga Yesu. Pau ala kali a Yesu nga kali ai, nga fesili ai pilanto ma yerota, e mo ye ali o le tupo tangata iutaia. Pau ala kala Yesu ngwhai ai, o lea lava. A o isi maukua inga ma mea uma lewa mo li ai o ye ilume whamsingonga. Le ai ma se mea kasi, le ai se upo e tasi na tali a Yesu. Praise God. Ai sea, ma mafa kele le mele o sau Yesu e whataunu. Ona o le manatu a lofa ia te oe maha o tangata sala. Amen. O le manatu a lofa ia i tātou whanau ang sala. Ona e mana o Yesu ia te i tātou, ia tātou whaola ino o tātou nganga. Mantua mai voi, tātou nganga woti. A tātou toi fo iluma le amtanga ia atang. O ina e whanau mai eile upu lea, o inga e sa waile mea leo le tau o le. Saunia e le atua le leinga le varu tangata ma le atua. Sa yeile atua le amtanga ma whakainga ma atamu. A ina wanga sala atamu. O nalu ese rola ia leo le atua. Wa le to yeise maftanga le tangata ma le atua. Ono lea, anga sala. Amen. E mo mia le tangata. E sawe tui le varu tangata ma le atua. Se to so ol maftanga le wa. Fale tonu. O aina lena awina mai le tua. Sa ili mai le tua la langi le se sianga va. Sa ili mai le tua ya ngelu ele anga va fo ya ngelu. To ili liu lo i lo ma tali. Sa wia ya lo te sau nia le tongi ola o tangata. Praise God. Le tangata na tanto faia yo lima. Le tangata na pala yo tanto lima le fawina. Le u fa le ton. E ui no fa le ton. Ana to sau nia lava ile tua. Le fao le tanga mo tātou. Lolo winga o le sawa Yesu na sawa tu le vao le tangata ma le tua. To so o maftanga sa iai. So o ngana tātou maftanga. E so o sa tauro. E so o ilo fa tua. I le alo le tua soifua. E le so o ilo ko anga loko. E le so o ile kelo au me fai le loko. E le so o ni ngā luenga. Langa fai meitala le tu spaia. E leo ni ngā luenga ina le mita setas. Ngā luenga me muri mai. A le ane me le mo mia le tua. Lo wanganga ia whaola ina. E mo mia le whaola tanga le tua i tono lo wainga. Lo loto mo lo wainga. E mo mia le whaola tanga le tua. Ta lia le alo le tua e whai maani me whaola i lo wolanga.
ona maua lo le o tau awa a feke lo kalia inga Yesu nga yoki lo wanganga Praise God. e ui anga ko anga le lo ana yoki tanga foi kele i fai sa tau tinonga te talia inai le Yesu e fai mari ma faola i lo loto tanga le tala na tu spai mai o le fa tu le ano o ya te ia le ola a o le e le fa tu le ano e le o ya te ia le ola a o le to sao le tua o lo o lunga ya te oi. Amen. O le ala me kia me se ko sao le ko ngai mo ke oi o lo fa tu i le alo le tua o lo talia ina o le alo le tua Praise God. o lo vala au le suafa Yesu e fa mangalo wang sala wa e ka kaunga e kau kingo como fai sa kau kingo ngai lumo le tua e tau tino i o tanga sala wa utalia ina o e fai mari ma faola i lo olang ia me sa mari se mai lo i le olang tua i te olai Praise God. e aveo stanga ta fo aveo stanga ta fa fo wina me nga le ngai fa nga o male upule o le faola ina ono tanto sa tato feoti le amasala Yeah. ai ino wa apatu le lofa tu no le tua malave ina lo tanto wola ona faola ina lola ia le o tanto wa anganga o mo le tanto maftanga vava la lata male tua e sa tanto i lo le tua e se le talia yo tanto loto e manuia i tanto le se senga nga me ngai loa la ngale Samuel so fo mena te le lo le tua tanto umala tanto i lo umale tua ale se senga e se le lo e se lo talia moni o Yesu tono lo loto aona na moni lo talia ino le alo le tua le olanga tua i ke le ko fo ia ke le ko faia faita anga muri lua o le vai ngo le olanga le ka ai farkala o isi me o mafapenga o vai nga le olanga ke le ko faia menga ale la maka nga sabali bali me fo Praise God. a mata na sui le tua lo olanga sui le tua lo olanga ton ile taimi wa e loai o inga ka ngia mai ai o moni lo fatu tua ile ano le tua Amen. e ke le isa fea ngame o le me pule o ia a o le ta watu le ami o tonu o le tua ma le me tau tatou sambali ai ila ia manuia i tatou mole numana nga la wanu Yesu ka penga me ngofo oi la wanu Yesu ta penga me tatou te nofo ai ia o le te ia tatou te tiro tatou tusi Amen. ole pa me fai pues fulu a ua fina ngalo yo va tu momo yante ia ua ia fa tinga aina o ia pe a faina te faia se tau langa mo ang sala o nai loa le e ia o lana whanau e fa leva ana o naso o le fina ngalo fo yo Yehova e manuia lea yante ia pa vai ma ya ua fina ngalo Yehova e tui momo yante ia wa ia le fina ngalo le tua leo ka mu mena o fa kwai o le mafuanga tonu ale nga leina le tali le tua le vala awa Yesu lungon sa tau Praise God. ai sea o le fina ngalo Yehova ia tui momo lo nalo o le fina ngalo le tua fa tinga ina lo na tali o le fina ngalo le tua ia maliu wa Yesu ai sea lenga ale maliu Yesu e lema fai ona mangalo le ang sala tangata Amen. lela talo mai vai ale valo anga umale i sei le toli na taunu umale valo anga ile taimi o popo nga o Yesu anga yatu lon mali pona yen pona ya wal pona ile amatai popo nga o le faula Amen. watu ai lava si o tayao ia o maliu to tu ila sa e lono wi ole vai aso le nei ole vai aso o le tanto mana tunatu o le tanto mafau ma tanto ba ai lo fai le taulanga na saunia Yesu mo tanto talia e le au nga foi no tanto mafau ye ai tanto te le talia ina le fa o tanga e wala mani Yesu ya tau fa so la dit Amen. Vi ia le atua. Ta te nofo ama ta mafau le alofo le atua. Ma e wale le lei ma le fa maoni o le atua ile whengainga fo ina o sia le atua ma lo nalo. Na ala iona ma liu lo nalo i lungo le sa tau. A wale la vea ina o i tatou mai le angisan.
Praise God. Le tio fo ya fa mai le fionga pa fa mai le mata is futas. Ia o to o mai ya tia o to umo e tinga ina ma fatie avenga. O a fo ie malolo ai o to. O fa lava lava o tato wali o Yesu Keriso. Tato te malolo ai. Praise God. Te lo a fai fo yo e mai. A fai fo yo le ase mai tu nga o e mawai. Fa tua le swafo Yesu Keriso te malolo ai. O fa lava o Yesu. Na momo ai lo na tino na tu i momo ina o ia ma fa tinga ina o ia. Ina ia tatou mawale fa malolonga, tatou mawale sa olotonga, la vea i mai tatou ma le fa fanonga. E se le matautia o le alofa o le atua. Tele mea na maliwa ilo tatou wali i faolo Yesu. Le alofa leo le atua. Fa mea le ise meo le neila lo langi mawhai. O na ave ese ina le alofa tu no le atua. Mai ate i tatou. Praise God. Vi ia le atua. O no lea, o le alofa leo le atua yo tatou tangata. Ina ia whaasau ina mai tatou. Awane yo tatou pa atu i le leanga. Awane yo tatou pa atu i le whaafanunga. Awale e masese o tatou. E mawhai o na tautau i lungo se sa tauro. E whaamangalo iso na ainga. E le mawhai e le tamao na tautau lungo le sa tauro sa itulo. Ina ia lave ina lona to alua malana whanau. Le ai na o Yesu le alo le atua soifua. Le ana tautau i lungo le sa tauro. Fatinga ina lona tino. Ina ia ngalo i tatou. Maua i tatou le sa alotonga. Ina ia lave ina i tatou mai le leanga o le angasala sa tatou iai. Beia ona iai le amatanga fo ele whaasoa le tamā ele ne iafiafi. Ele ai lava se isi upuna e whetalai iai le atua. Le au na le ie ma le wha maoni. Praise God. Ele wha pea mea le au na ngalue. Tele ana tupe na alu tele au na lele ie ma le wha maoni. Lango le tau langa na le na whai ele atua mo i tatou. Ina ia wha sao ina i tatou. Mai le wha whanongo le neio langa tatou te iai. Praise God. Vi ia le atua. O le au sauni Yesu e alu le tunga mau. E ele tala wha pea Yesu na whai. O te a mai ai so tolu ona o to tule a fa meta la Peter ele se me fa penai tonu ia toi ona fa li lo Yesu mu fa ya Peter satani a we se ye yo tua fa yo me fa la velave mea I fuanga le tua a Peter le tana no atu o lono winga I le manato Yesu o le manaonga le ti Apolo ia awane yo o Yesu I lungo le sato aisea la ngai lo ti Apolo o I e muta I lo molona fifia o I e muta I lo mananga luenga e le ko iei se maro si anga o se ti Apolo pe a o inga o Yesu lungo le sato ma tau nu uri mele me sawai e maliu yaso tolu to e fatu wina mai o ia ele tua amen e lo le ki Apolo e ka ngu lo le mele le ai lo ia o le me felanga nga lenga fa la velambe de kaiminga saungi Yesu vai ku sa o Yesu le puya peke sakangi alwasi o le wakala ngo mai petero o le o ia arki Apolo le karango mai malama le Yesu ngai o inga le ngai o merti Apolo le wa matana fa nga mai ona so amen fa nga mai ona so e ta ofi ele por kalame le tua awore ta no awore ta no urme nga le sa ai ese foi le mangaia e ye foi te mi fa penai tono nga luenga le tua ta to tingalu lue e ye foi ka nga ko le mangaia yo la ko fa punga e fai mai Aya ke ka ko foi tai po foi fe au. Ia le leilo fika ingo le fau punga le sa. Nanga oisi bea e kau fa se fe ngo fau punga. Amen. Oisi bea e fa ole fe ngo fau punga. Ai ole a honga nga yese tai po ta to tai ole tangata e fa tumuina le ngango le tua. Ma yele mano le tua e ke mala le leia
I le koe ngā kalangole o kalango mai ei, ka ngaka o le kalesia ia te oe. Pai tangata le kalesia mwhate te inga wa o Peteru, o le so e pito siri na lanta ia Yesu. E whewa ima Yesu, e momoe ma Yesu, va ai va venga Yesu, umana whaia Yesu. Le matau tia o le tuana whaia. A o lea e tala noa Peteru i ono winga vai, lono winga. E whapenga foi tātou vai whiau. E tatau fona tātou matala. So se tangata e tala noa mai se tala noa whapea. Tu sao i re tala e whaia. O isi foi taimi. Tātou te whiaro whai whaingo kako whapitalanga i tangata whapea. Ai vai a Yesu. E lei popole Yesu po songa so. E lei popole iai. Ala are me le mangao Yesu e. Le mangao Yesu ia kou se awa inga i le loto Peteru. Ia whai se awa inga i le loko longa so olea. Ma ia kau yanga ia. E le o oe le karango mai. Ar ki a polo ngau karango mai ake oe. E whakemi whapenga. E wale tala no mari tangata o ia. A upula o saunonga fonga. O makua ki a polo. Ar mele o lo tala no mai. A ka koula o na le tua o whaunga ina ngā le tua. I o tātou mana malama le lei. I so se au wala e whaunga mai le ti Apollo. O whaunga mai le ti Apollo Peteru. Wai loe le ti Apollo. E kau ngu ulo le maliu Yesu malona toi soifua manu malo mai. I le ko Yesu nga malo si anga ngaki koe whai ai se mea. I le toi Yesu nga malo si anga ua muta i roi ngā. Molonga fia molonga fa so sala wo yenge le nga lenga feka live pe nga Yesu wa ilo le leia Yesu le fa o sai kolosi mai sa kangi komu I sawe e fa lambe por kalambe le e fa penga uma so ifanga le ka ko ye so se me la ba le ka ko sa ungi ka penga se me por kalambe le to se ai le me e ke ia o so fa fo se I mai voi le ke ia lu po vevesi e be so le ai marmala mai fonga muri kako era se mea ko ke o vevesi ere ge me kako pus ale nge wo polokai fo fuanga ma porkalame le tua o levo ma faka kikia mai mo le tanto wola vala awina ai kolosia kamba le last minute o le last minute e oso mai er kamanga e sau e ko kongo sau e kamu fai I awange ka ulo walu lo awange ka ngulo walu I me fai le kalesia awange ka ngulo walu I oile ile isaunginga revival ya la fai ka ha ka ko lono winga ole o menga o leva nga ka penga mai I le fieva ya so ka ko ka penga mo ka ko saunginga le ista maka ka ai ke wo ka o foi le wa pe la ka fa por le lima le ai ko yo so ngeale ko yo so fa fo se ki ale we ngofo makuku ko awale mo ka penga mai au ko fuanga e ke look forward ka ko fa mo le so ken o ka ko revival e ta pena mo la so tayo wale mo ka penga mai e ka ko makala I fo ma tala I fo ta to la ke shano I mema la ngai ko sau le last minute kama fa la venlambe ye ko e ngofo ko lo ai vai le ko man lambe wo umbangi wa le sau pengi wa le sau ngol me fa fo sege e uma I fole por kalami e koe ma fa e koe sankong ngrum fo pe so ngai loa so le ngai loa te ngei a me fa ka va ngei io ye ya me fa ka va ngei wo makua o losi a ko ai ka ko por kalami ma ngai le wo pa va ya ku ye lolo winga ia kako makahala fo tātou lau ke siano. Tātou matahala fo tātou lau whātua tua. Mo tātou malama lei I kaimi o so whai e kako o whiri. A oso mai me whapenga, whai leo po Yesu. A oso mai me whapenga, me whafosei whapenga e kei loa e le whekau I mara kaimi, a leo o o kaimi o le tu e kaunga e iei I pokarame lea. Whai kala Yesu, sakangi, alua se. Aua ki whara venape. O ki fala ve lave I proclame le tua. Kau kala fa penga iai. E ke fa pe kwa satani a wese o tua. Awe ke sau mau mai leinga e kau ia vai. Ka moa fa penga. Nga kala ngoa lo Yesu le menga pete. E le ko nga pe ke lu se upekas. Nga fa ia kwa Yesu satani a wese. E le ko kali pe ke lu se upekas ia Yesu. Aisha wa kango sa o Yesu le pongai kango sa o Yesu le a o le mele como le loko pekero se I fafo fa penga umma tato
o nga yengi me fapenga ka ko ka sa o pongai Praise au God. ka mo fai fakila la e ke fiu fakila la ele pe se la a le pembe ke kango sei ele sei mai lunga le sei lunga ponaki ele ko yola fapenga o mata to tato saba linga le tato ti ele tala no sa o le pongai o mele nga uma Amen. kango sa o le pongai o mele oi o sakani o le li o la langi a yengi me fapenga kopu ngalo ku o lunga fato tu me fa sakani o ke fa tonu ya to swafa Yesu wasi au ke fa la lave wo kaimi e ma ko ke o e por kalame le kalesia wo kaimi ma ko ke o e revival ma ko pulenga na fa au ke ko fa la lave se metas ya kangolo le umaro fe lo kala ka penga lo ko wai o mai ne ai se me pole fu e ko mar malangelo ma fo fa uleskai au ke le ar se sera wa yai ka ko ile mewa wa tonu ia ole singa vai ngai fa popo to tato po kalame nei po ile temi na ua mai tamu I fo ie au ye Yesu lungo santo o metala tu spaia na tuia lo na tu le tau ai tafe mai ele toto male vai toto male vai o le ale winga o le mea le ale winga o le mea o le toto o le ata le na o le tongi ola na saunia I su mo tato o le vai o le ata o le upu o le atua e o fatasi mea I lua o le upu o le atua ma le toto o le tamai mamoe a le o fatasi mea e le mawhai ona tino mai le upu le atua. Amen. E le mawhai ona tino mai le afionga le atua o lo tatou ngālu lue. Awa foi, o ina whanau mai eile kalesia, o le tua Yesu, o ina whanau mai eile kalesia. Na whanau mai le toto ma le vai o le alo le atua soifua, o le tūlau Yesu. Na whanau mai eile kalesia, o ina foi, na whanau mai eile me ta o le alofa tu noa o le atua. Mo tātou. Tātou te wawa ai e whape ngā voi lea. E leo te maliu Yesu. Wauma. Lua awhe tau sanga taluai wauma. Amen. A le teimin nei. Na ona wha manatu lau ke usiano. Ma toi wha manatu e tātou. Le maliu o Yesu ke uso. Praise God. O lolo winga. O le tāu o le maliu o Yesu mo i tātou. E wha mamai a tātou wang sala. Peo tano atu le amtanga. O tātou umalawa o tangata se. Yes. Ile eise se o tātou e tonu masao. Na o le tua e eila nā mi o tonu. Amen. Ai mā fuone ta ua mi tonu ina i tātou. Ona o le lofa tu noa o le tua. Tātou ta lia le lofa tu noa o le tua. Yeah. Tātou wha tua tua i le lofa tu noa o le tua. Amen. Tātou wha moe moe i le lofa tu noa o le tua. O le lofa tu noa le na o le tua. E mawhai o na vea i tātou le ola e whavau. Male manuia e whavau. Ua uma o na tāpena ina i le tua mo tātou. Amen. Amen. Praise God. Sva inga le toi fia pa ila va ye le toi tua tua le no mun muli le tina. Ole tana le tu spa ia fa pe mai. Na anu Yesu, na ulu fale Yesu I tono le mea pa ia. Malona lava toto. Ai manatu mai tātou le au keu siano, mrau whafonga. E le tasi se no whanga na masaa I le toto le alo le tua. No whanga mua o Getsemane. Ina watatalo Yesu ina. Fai mai o lona afu wa alu au toto. Wale sawo se afu. Se sua vai. A o sawo le toto. Amen. Matau tia le kua inga. Yeah. Matau tia le tu inga tatalo na fai Yesu. Matau tia le mamafa. Afo inga ale nga whakingwa Yesu. Me Yesu. Lo to mai. Ya ve ese ne hipu ya te. Yeah. Mai ai awala le fai alo loto. Ai fai le me te fina ngalo ya.
o le mea mongia, o le ua ia Yesu i ronga i tū tangata. O ia o le tangata soifua. O le ai oira Yesu i le whanua ke te mane. Me ua saulo na toto, ua alu toto lo na afu. Sasa tu le ala se i o i Golgotha. Na malingi solo hai le toto le alo le atua. O i o Golgotha tui sa tauro tui le tu sau e voi ngare skoko. A o lefe meitala le tu spaia. Na ulu fale Yesu i to tonu o le mea pa ia. Malona lava toto. O le fisini. O le are kai mi ngā maua Yesu na toto lea. O le are kai mi ngā. A le masaa solo le toto Yesu so se mea. So se no waka. O le awa onga whamta upsi sili o le mea lea. Sa iei le angelu ngā saine le atua. I le asolo no poponga. O le na ngā luenga le safai. Wha mau popo le toto le alo le atua. E iei le teimi muli muli. E alua Yesu e mo moli le taulanga. Amen. Toto. Amen. Lono winga. O le taulanga o le tongiola o tātou. Na iei le angelu na saunia le tua. E le va ai mata o tangata. E le i loa le aroma me la tau whasa taurina. Le ai se sio la tau na i loa. Ai sea o ngaluenga ma mana ia le tua. E le mwhai se singa i loa. Amen. O lana mata fai oi sa fai. Na ia ao au ina le toto le alo le tua. Ke te mane le alanga fase kuai. Si o nunga i o Golgotha. Ta wheme e le toto. Na whamau popo umare angeru le toto le alo le tua. A ina o toi soifua mai Yesu. Mai lo le angeru. Kangoloa lea. Lo toto lea. Anu lo e mumoli tau langa o tongi ola. Amen. Pai e se mangai. O na ulu lo le Yesu tono le mepa ia. Malona lava toto. Amen. Praise God. Yep, tau whasoa muli e le whawina tam tau. I ele li. Te loa la malama whaai ufo ele tātou por kalame por whasoa ele nei e fiafi. A o tātou iai fo ele nei vai aso sā po le nei fo i vai aso ele whaamna tuina o le maleu o Yesu. Ia tātou mawhau lo loto iai le peifo na saunoa le tamal nei e fiafi. Wa uma le lua afe tau sanga wa lewa na uma na maleu Yesu. Al taimi nei o lo whaamna tuina le au kerisiano. Ina ia tāua i o tātou wolanga le alofa tū no le tua sa ia whai a mo i tātou. Ia. A wa ana le ai le alofa tū no le tua. E le mawhai o na tātou maua le wha o la tanga. Ana le ai le maliu leo Yesu lungo le sātou. E le mawhai o na whaasauina mai i tātou mai le angsala sa tātou iai. Peia ona sa no forte male ne ia fiafi. Ele fa pen tātou whananau mai loa. Tātou ato atoa loa. Leina tātou o mai a mai le angasala. Mai tutono o manawa o tātou tina se i tulo. Ai whaafetai le alofa o le atua. Wa ia lavea ina mai i tātou. Mai le angasala sa tātou iai. Le wa whaola ina o tātou tangata. E ala le lo tātou talia ina o le li o Yesu Keriso. E whaima whaola i o tātou o langa. So e aola o na tātou whaatua tua i le suafo Yesu Keriso. E le whaapea na o le talia ina o le li o Yesu Keriso. E te maua i le whaola tanga. O lo whaatua tua le i le alo Yesu Keriso. Le alo le atua. Ina i o tā maua i le sauwhanga i le ola e whaavavau o saunia e le atua mo i tātou. Au tātou wanga i atu fo i lai le whaamana tuina o le maliu o Yesu i le nei fo i weekend. Ia iai le anga le lei o le atua i o tātou loto. Tātou whaata waina, ta i o tātou langona ina fo i. Le tā ua o le maliu o le tātou wali i o Yesu Keriso. Ina ia whaola ina o tātou tangata, whaola ina le atua se anganga o leiloa. Ina ia vi ia ai lona suafa e whaavamau. Ono le suafa Yesu. Ia o te lo le tato au whafonga nepo o le la faso solo atu whai u tato taupu o tato lai. O tato whasoa fo nefeafi. O le winga o le tala no atu nefeafi.
So se awala o whaonga ina i tātou e le tua. E momoli e lona fina ngano. O le mea tāua le nai a te tātou. Amen. Taipei o le tala vo i le a tāvita. O le tala e tu se salamo va pea ua sina le saito. Awa toi titi lau whaingaruanga. O lolo winga. E mo mia e le tua se au whaingaruanga. Praise God. Mo mia le tua se au ngā lue. Mo mia le tua tangata e oi sele mari saito. O lo tala noa i anganga. O lo tala noa i tangata. O lo matua i lau tele tangata o lo tui o. O lo mo mia le whaotanga le tua. Amen. Al fitili o le hasta tō ngā luenga o whai. Le hasta tō mea o whai. Le hasta tō o mnanga o whai. Lono winga. Ua wala awina tātou e le tua. Tātou te tutu fatas. Ina i o tātou au nātu. Ma tāla i atu le whao le tanga e wale ma liwa Yesu. E leo le tala inga ni tātou lotu. Yeah. Tāla i Yesu. Tāla i le upo le tua. Tāla i le whao le tanga e wala i le ma liu o Yesu. A tātou to e fo i lai tua i le. Si mea lai titi lava le tātou umairo. O le il fa sauina mai e le tua ai kupito o ia mino isara elu mai tonu ai kupito. Na fai ai e le tua me ta o le paseka. That's over. O le toi polea. Fai meita na le fionga le tua na fa tonu wina le tua mose. Fili le ma moe le ainga. A o ile a fiafi. O na fa poto leo le ainga i te tonu le fale. O na fasi leo le mamoe. O na vifo leo le toto le mamoe. Vali ei pou whaalamba o lanto fale. Amen. A o awina atu le whao salawal polea. Fai meo le asa waile tua. Whao matia ulu matua umawe. Ai kupito. Fai meo le tala tu spaia. A ova ai le toto. Ona ua. So sopo lea. So se fane sausauina pe vali le toto to mai mamoe e le mafai o na ulu i ele a ngelu le la sau e fai le fasalama. Amen. Ole atale na, ole atale sa tau ro Yesu. A vai le valinga o le pou faalava. E vali pou faalava le fale lunga. Ole atale sa tau ro. Ole mamoe le na fasi. Ole atale Yesu Keriso. Amen. Ole alo le tua soifua. Fai maitanga le fionga le tua ya Mose. Mose, fa ngā ia umma le mamoe. A o oe te mao le ainga. O oe te wha mau popoina lo ainga. O oe foi e te tufaina le mamoe i lo ainga. Amen. Amen. O le ata o le satauro. O le ata le maliwa Yesu. O le fasi o le mamoe. O le ata le nao Yesu. Ale karamo meika ko kusinga faika. Pero se mamoe foi le ave la fasia. E le ai ma se upo e tasi nga ngana mai ai. Amen. Mea umai anga o ia Yesu. O le mamoe la le na fasi I ono po I le toi mala I tono ai kupito. O le ata o le satauro Yesu. So se fale vali le toto. E le ma fai o nga ulu iai. Le angelu msawe fa au sala. Na te fasi o tia ulu matua umawai. Ai kupito. Mai a ova ai le toto noa. Sopo. O le aka fwere ngā ka koula o whatu tua. Praise God. O le tāua na o le toto le alo le tua. Mai tau mai nā le melea. O le toto le mamoe. A o le mele o tato iei. O le toto le alo le tua. O Yesu. O tanto wainga. O tanto fale. O le mea kaunga whai e ka kou. I le whatu tua. Tato te whai e ngā luenga lea. Ia kawa tato fale I le toto Yesu. Amen. Kava tatou ta male I toto Yesu. Yes. Kava tatou a inga I toto Yesu. Amen. So se mea tatou te oe tatou whanau a onga. Kava I toto Yesu. Aisea, e le ai se ngā luenga ti a polo I papai atu iai. Pe a whai e wa ai mai, lai e lea, le ufiufi. Amen. Lai e le kava. Praise God. La kava I le toto Yesu. E le ai se ki a polo I mawhai o ngā papai ai. E le wha anga ina foi se metasi. O ngā o le iai le ufiufi. Amen. Amen. Pe ia le mele ngā kupur ka malo yop. E laku sa kange fia pa iai. A fe mea la o lai ele. Ufiufi. E le ufiufi. E le au pāla se o mea ka malo. Amen.
O le atale na le puipuinga le tu e lunga ia toi. O le atale na le toto te mai mamoe. Praise God. Ko me nganu le lumo le tu a fe mai le tu. Ali ai mai e le au pala ia. Ele mo fai ngo pa ia vai le akalenga. Ile ai se me e pa ia te oe. Pe a fai e te fatu tua. Yeah. Ile toto te mai mamoe. Amen. A mali la lo fale le koko Yesu. Mali o tanto fale le toto te mai mamoe. Ai loa la ia lea, e iei le puipuinga le tu e lunga ia te. Amen. Mai le foche sia la kunga o ilo fa. Yes. Pe fa kua ia. Praise God. Amen. Amen. Ai fa tu le mena, tamo e fai. Ia ngai loa lola ia le leima le mana ia. O le sua malio le tua le tatu. Amen. Do inga pole paseka. Fasi le mamoe, ai fi le ainga. Saure angeru vai kunga le vali le fale ole. To ina le koko, sopo. Anu lo ele ulu kom. Laku le si fale, laku la ki apolo ele eise. Le eise se toto o vali ina ilumo le fai to alofa. Kamala ngam kwa fulia ya le alo ki apolo kom. Le aia ma se kau ka ofi foi le va pe. E ko i pe pe fa ngoia. Nganga lua kwa kama ko fulo kom. Aisha. La wa open me fai ko amoi so se kai mi ala e lo kwa kia po e lo kwa ma kofu ko e lo kwa anu ko ele ai am ska ko lo no winga o le anta foi le nau ta wa inga to fa manatu ya te ta to sa o ta wa inga to Yesu Amen. la fa nau Yes. au le a onga ta lo sa wina to Yesu Amen. ma luenga o ta to fa inga luenga ai talo so wina i tatou toto Yesu so se mea ka ko ke fewa iai lungo le awala i ta vale o tatou fewa i tatou talo ia kava i toto Yesu Keriso na ia manuia i tatou i mea tatou te Praise God. ia o te lor tatou ta upuna nepo tatou fa soa fo na ne feafi e alofangia le tua so atu i lo loto ia ve fo nei temi mo le tuia lo fa anga o le seta i tanto pa anga masani fo i tanto rai ya me se fo ile mole tu fo ya lo fa anga ile tomate ta le kale si o le lo tu no le tanto tomate ta ile sunga ya bishop doctor a tiu martavai elia e sera tavai ya o lo le popo i leone America Samoa ma le kale si moli atu alo faanga le seta i lau sunga ia te oivotama ia maua se seta manuia ia manuia foi tāpenanga o le camp foi o lo faanga longo atu o lo anga iatu ia manuia tāpenanga ne foi vai aso tātu te moa foi se seta manuia i le maliu marto se fua mai o Yesu ia le ngata foi leo ona tofia le atua i so sfata fai taulanga a le lofa tu noa i Samoa ia ma Australia, America, ia nei fo i sia mato pulenga i nei New Zealand. Ia tanto au lia fatasi ke seta manuia le alofa mleanga le leo le tua. Ta pena fo i tanto loto mo tanto fo i nei tanto pulenga i nei New Zealand, au kilani New Zealand. Ia tanto ta pena fia tanto po kalame amante le aso atayao, le afiafi, le tulai ono, pala au fo i so stangata, o no folata lata mai nei mangele papa toe fe lava se meo leo kilani tino foi ia ale se me te tafao i tafao mai i lot e mana ia lo tafao mai forsa e mana ia na mo i lo mea nga ia tafao se si fali ia ele se mea nga mo ia te utu po se me le nga ia te oi ai afa pe ele se me te nga ia te au le asumaliu e a mata tai au matou sauninga i le tulai ono le afiafi. Amen. I nei le matou e kanisia le alofu tunoa ia o sauninga revival i le afiafi. Ia o lo tapenaina ni polkalame matango fie au talavou te tasi. Ia tai au i o le host matou polkalame tai au le sunga le whengainga i a peo. Laki abau, marekani sia le lofu tu noi o ngeanga. Amen. Ia o la tau e tapenaina le matou wha moe le aso atayao. Ia maua fo i o le aso tonai ia o le sunga ia Mike
Malekane sia le lof tu noi manreua. To voi tapenaina ye perform voi au tala mo te tas. Yo la sai fai wen mato revival. Yo tapena foi le kale sia ngi mangele le lof tu noi ngi mangele. Ye por kalame me malam ama pele se mete anga ye ta ya le fifi. Ye le wala watu mal fa lo. Su mai tanto mafuta ye fo se mai se mana onga la fo se mete mo mia le so swani atu. Yesu mai tato mafuta le aso atayao mawale aifua mawalo aifua pe asu mai tayao ia al tato por kalame na amata tara fia taula vele sa ia tato famo moina ia pe afai le semete anga ia ile aso atayao ia aneia fiafi ia moriatu le nganga fafta tele lo mafuta mai ne fiafi o ile nganga fafta tele lo komengi malau talo malau so swani mai ya manui hai tanto fa mo ne fiaf ya lo fongia le tua mo tanto nei ma itato pulenga nei okilani fa mo mole o le itu la e ono ile fiaf ya mata ile tanto por kalame tanto sauninga fa mole na to fa manatu atu le te wa ngalo ya te oi ya manui tele nei ya fiafi e so so ni mai o le tua a lo fa tu ono Yesu amen amen. Sa tauro ay leli na ulang na leleo letangi lo'y mata malingi tama fafine ay Jerusalema uwatau fay tangi tu le areto le uato fito ofi o se fita roma na sasaya te ia ana olamona se mamalu inga ese taule mafaina o talia na pongisa lelangi inawa alanga lo utama talia mai lo wanganga na kuiloa ole alo le tua le na tanga Saunia